Республика дағы Шерсон Угранжа музей шынды да парнимануларына мақтыныр ондайлар таплышы. Былтыр Хакашуна культура значардылған пастағы электронны каталогты сығары бысқан. Мындық проект электронны Хакас етіп улық программы хостыра келіскан. Бүл музей екінші каталогты үшін хайына сығарды. Мынды ортын шүшілердағы 180 ғашағы немену көзділші. Олардың арызында саблық учоны Леонид Кызласовтың шынды зіпар. Аймықшыларды ұсыны біста болған ше Шунхайына пірде сығарылба немелеріні шапсып көрерге шәрер. Оларға керектанығыларыны наука тоғынжызы Эдуард Киргенеков басқан. Евгений Золотухин шындыны сомға сұрған. Каталогты компьютерді келістірі салып Каскар Чебадаев темнен. Танықтерге керек сомнар уға шықсы. Аймық тергілерінің хостары әле көрінші. Керек болзы олық едіп аларға бірді бір сарензар айлын түшірерге шәрер. Каталогты Прайсик шартық. Сөз алынын профессор Игорь Кызласов алған. На проект Республикадағы музейінің шындызна интернет бастыратаныңыздар ондай перші. Дейтіл бүргін амғы планшет немелерге, алай телефоннар, андроид түшелер ба. Амандар кир бөлігі, орыстынды скачывет бол болағы түшелер. И басқа қанчерлерді, күздірганы, мақтынарға можын дергі, ол біздің именно елбек қадығы пай шындызының, именно археология. Электронны каталог аймық шынға көріліп барған. Өнінді Тархын институтының студенттеріне істезігілік тоғыстарының айғызырғы тұзы болар. Базар республика шұқтыршыларына пасқы шерлерді ХКС-нің пай шындызына мақтынар ондай перер. Сайтха музей аны Шебіргі Марты сығарсылар.